Bienvenido a Luma. Esta es una sesión de 40 minutos para aprender el arte de soltar. A menudo no podemos dormir porque estamos resistiendo algo. Resistimos una emoción, resistimos un pensamiento o resistimos una sensación en el cuerpo. La enseñanza de esta noche es simple pero poderosa. Lo que resistes, persiste. Pero lo que aceptas, fluye y desaparece. Vamos a entrar juntos en el bosque de la noche para practicar la no resistencia. Acomódate en tu cama. Imagina que tu colchón no está en una habitación cerrada, sino en el centro de un bosque antiguo y seguro. Es de noche. El aire es fresco y huele a pino, a tierra húmeda y a musgo. Escucha el sonido imaginario de los grillos y el viento moviendo las copas de los árboles altos. Aquí, la naturaleza no lucha. Los árboles no luchan contra el viento, se doblan. Esta noche, tú serás como el árbol. Respira. Comencemos por enraizar el cuerpo. Lleva la atención a la base de tu columna y a tus piernas. Imagina que te salen raíces energéticas que atraviesan el colchón y bajan profundo hacia la tierra del bosque. Siente cómo la gravedad te ancla. No tienes que sostenerte. La tierra te tiene. Relaja los pies, las pantorrillas, los muslos. Deja que se vuelvan pesados como troncos caídos. Pesado. Sube hacia tu estómago y tu pecho. A veces sentimos un nudo aquí, una opresión. Nuestra reacción instintiva es tensarnos alrededor de ese dolor, cerrarnos para protegernos. Pero Michael Singer nos enseña que esa tensión es lo que atrapa la energía. Si te cierras, el estrés se queda dentro. Si te relajas y abres, el estrés puede pasar a través de ti y salir. Vamos a intentarlo. Busca cualquier zona de tensión en tu torso. No intentes que desaparezca. Al contrario, dale la bienvenida. Dile, te veo y está bien que estés aquí. Y ahora, el secreto. Relájate asterisco detrás asterisco de la sensación. Como si te reclinaras en un asiento interno. Tú eres el que observa la tensión, no eres la tensión.
Observa. Siente cómo tus hombros caen lejos de las orejas. Tus brazos descansan a los lados, inertes sobre las hojas secas del suelo imaginario. Tu cuello se libera. Tu mandíbula se suelta, dejando que la boca se entreabra ligeramente. Toda la máscara de tu cara se derrite. Suelta. Estás seguro en este bosque. Arriba, entre las ramas, puedes ver las estrellas brillando. El universo es inmenso y tus problemas son pequeños comparados con este bosque eterno. Ahora, vamos a practicar el dejar pasar. Imagina que tus pensamientos son como pájaros nocturnos que cruzan el cielo. Vienen, hacen ruido y se van. El error que cometemos es querer atrapar los pájaros, analizarlos, discutir con ellos. Esta noche, déjalos volar. No les ofrezcas ramas para posarse. Déjalos pasar. Si sientes una punzada de ansiedad o preocupación, haz lo opuesto a lo habitual. En lugar de tensarte, suelta el vientre. Suelta el corazón. Inclínate hacia atrás, hacia tu conciencia testigo. Visualiza que esa emoción es energía pura, como un viento caliente. Si te mantienes abierto, el viento te atraviesa y sigue su camino. Siente cómo sale por tu espalda y se disipa en la noche. Fluye. Ave. Libera. Ahora vamos a profundizar el silencio.
El bosque está en calma absoluta. Tú eres parte del bosque. Voy a guiarte a través de capas de relajación profunda. Entre cada capa habrá un largo silencio. No te asustes del vacío. El vacío es donde descansa tu alma. Capa 1. La piel. Siente el aire fresco tocando tu piel. Imagina que tus poros se abren y respiran la noche. La barrera entre tú y el aire se disuelve. Disuelve. Capa 2. Los músculos. Siente cómo se separan las fibras musculares. Se vuelven líquidas. Todo tu cuerpo se escurre hacia la tierra, pesado y relajado. Líquido. Capa 3. Los huesos. Tus huesos son pesados, de piedra antigua. Descansan inmóviles en el musgo. Nada puede moverte. Inmóvil. Capa 4. La mente. Tu mente es un lago oscuro y quieto en medio del bosque. Sin olas, sin movimiento. Reflejando las estrellas. Silencio.
Capa 5. El corazón. El centro de tu pecho es una flor nocturna que se abre. Sin miedo. Vulnerable pero invencible. Dejas de protegerte. Abierto. Capa 6. El testigo. Tú eres quien observa todo esto. Estás detrás de los ojos. Estás detrás del sueño. Eres paz infinita. Paz. Capa 7. El sueño. La niebla del sueño empieza a cubrir el bosque. Todo se vuelve borroso y suave. Te dejas llevar. Niebla. Capa 8. Profundidad. Ya no hay arriba ni abajo. Solo flotas en la oscuridad cálida. Flota. Capa 9. Rendición. Te rindes completamente. Ya no queda nada que controlar. El universo se encarga de ti ahora.
Rinde. Capa 10. Vacío. Duerme. Nada más. Quédate en este bosque de silencio. Yo me iré alejando lentamente. Tú sigue descansando. Sigue permitiendo que todo pase a través de ti sin tocarte. Si vuelve el dolor, relájate detrás de él. Si vuelve el ruido, relájate detrás de él. Siempre hay un espacio de paz detrás de todo. Refúgiate ahí. Espacio. Refugio. Calma. Noche.
Duerme. Profundo. Hasta mañana. Buenas noches. La voz se desvanece por completo. Inicio de la cola de sueño.